Ҫамрӑксен театрне Шупашкарти «Савни» таврӑнать. 20 ҫулхи тӑхтав хыҫҫӑн кунта Николай Сидоровӑн пьеси тӑрӑх спектакль лартнӑ. Наталипе Игнат Ҫтаппанпа Лизук пурнӑҫӗ 20 ҫулта мӗнле улшӑннӑ? Елизавета Зайцева каласа парӗ. Камит пӗрремӗш хут сцена ҫине 1991 ҫулта тухнӑ. Ун чухне пьесӑн 5 серине кӑтартнӑ. Халӗ вара куракансене 6-мӗш серипе паллаштараҫҫӗ. 20 ҫул каялла калӑпланӑ чылай сӑнара ҫав артистсемех выляҫҫӗ. Унтанпа вара мӗн улшӑннӑ-ха? 20 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн урӑхла туйӑмпа вылятпӑр. Вӑхӑт иртнӗ, ҫав вӑхӑтрах ҫынра упранса та юлнӑ пуль ӗлӗкхи. Ҫав вӑхӑтрах тен ҫын сӑнарсем пирӗн, эп калӑпӑр, Йӑкӑнат вылятӑп, улшӑннӑ та ҫав вӑхӑтра 20 ҫул иртнӗ хыҫҫӑн вӗсен ачи-пӑчи ывӑлӗ ӳссе ҫитнӗ, салтака кайса килнӗ. Ҫав вӑхӑтра пирӗн артистсемшӗн 20 ҫул иртнӗ хыҫҫӑнхине выляма, тӑсма малалла тата интереслӗ, тӗлӗнмелле. Эпӗ хама пӗрре те ҫавӑн пек вӑхӑтсем, ҫулсем иртнӗ хӗрарӑмӑн чунне туймастӑп, мӗншӗн тесессӗн вӑл вӑхӑтра та чун вӑл яланах ҫамрӑк теҫҫӗ. Вӑл вӑхӑтра та ҫамрӑк пулнӑ, юрлас килнӗ, ташлас килнӗ. Хальхи самантра та ман туйӑмсем ҫавӑн пекех. Спектаклӗн тӗп теми вара 20 ҫул иртсен те ҫавах – юрату. Спектакле илсен ӗнтӗ, мӗнле калас, ҫамрӑксем ваттисенчен вӗренсе пыраҫҫӗ юратма. А ваттисем мӗнле юлнӑ? Ҫав чун илемлӗхӗ, юрату, таса юрату. Вӑл ӗмӗр-ӗмӗрех пынӑ, пырать те, ӑна нимӗн те тӑваймастӑн. Хуйхӑ, савӑнӑҫ пурте пӗрле. Ҫак сӑнарсенче илес пулсассӑн та Йӑкӑнат, Ҫтаппан, вӗсем халь ҫул иртнӗ пулсассӑн та ну, чунӗпе пӗр-пӗрне пурпӗрех юратаҫҫӗ. Мӗнле калас, театр чӗлхипе каласан, декораци улшӑнать ӗнтӗ. Декораци улшӑнмалла та ӗнтӗ вӑл. Ҫӗнӗ ҫуртсем, ҫӗнӗ кил-ҫурт. А пурпӗрех чун ҫавах юлать, юратать ҫамрӑклӑх. Спектакль режиссерӗ Вячеслав Оринов ку пьесӑна ахальтен таврӑнман. Темле туса пӗтермен ӗҫпе те танлаштармасть вӑл ӑна. Пурнӑҫ шайӗ улшӑнать пулин те, туйӑмсем, шухӑшсем кирек хӑҫан та пӗр. Паллах, пурнӑҫ ҫӑмӑл мар вӑл. Пурнӑҫра тӗрлӗрен пулӑмсем, йывӑрлӑхсем. Ҫав йывӑрлӑхсене ҫӗнсе тухас тесессӗн чун хӑвачӗ кирлӗ-ҫке-ха ҫынна. Чун хӑвачӗ. Вӗсем, ҫак сӑнарсем ӗнтӗ, вӗсем упраса хӑварнӑ. Вӗсем ача чухне, ҫамрӑк чухне мӗнлерех вот пурнӑҫа выляв шайӗнче йышӑнма пултарнӑ, ҫавӑн пекех паянхи кун та вӗсем выляв шайӗнче, темскер ачапчаланни мар вӑл, выляв шайӗнче йывӑрлӑхсене ҫӗнтерсе ирттерсе, шӳт туса, мӗн туса ирттерсе яма пултараҫҫӗ ӗнтӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Олег Якимов.